Hey, ami khan to puila to, ami khan India laga, nahoile bi ki ki company laga, mask halile to kotha nokobi, chup chup boibi, wrinkles olai, hala nokoribi koi nohoi. Atomi laga to ena nohoi de. Khushi khushi hali kena bhat bi khabo pare, dance bi kuribo, homa bi homabo, overnight bi kure. Facial mask etu na hali kena overnight bi homabo pare. Eko nai. Eneka moi nisina gana kuri kuri, eneka hala kuri kuri mask lagai na aro bhat bi khabo pare. Ena ase etu karne. Eko kile mane tate kiman deri rakhe. Moi bi iman etiai learn kuri ase na, learn kuri kuri koi ase. Ami khan bi jani bole mon to na, moi kina jani bole mon. Hoi to. Etu kiman deri rakhe, iman soft. Aro moi laga, ajikali to bishi makeup kuri thake o, ena bhabi thakibo. Etu iman makeup sekap laga bi nai de. Ami bi ki ki etu khan apply kuri na skin care ase aro tighten hoi ase. Tighten hoi ase. Aya, moi la pili to khabole ahi ase. Manu khan cream laga to. Mimi! Ai, na respond kuri to tai. Hoile maiki ase de, moi la pili to. Ami khan, apni khan free pra etu khan ena kuribole mon thakile matibi de, 10 jon, 20 jon bi eku nohoi koise, aat jon bi eku nohoi, 15 jon bi eku nohoi, tar matibo, tar Korea te jaile bi phat phat ahi thake na, tai ek din ba phang phang ahibo, matile, aro tai kuri dibo, aro join kurina rakhibo, free pra na, aro ami khan ketia lobo mon ase, ena lobo. Etu eku nohoi. More details to